Maka jih meunyoe ka trok keunoe dayah, bék na rasa peunyesalan. Bék na rasa teulah keupeue tajak beuet. Sang-sang tajak beuet nyoe hana masa depan lagée nyang dipeugah lé seubahagian ureuëng. Masa depan nyang geutanyoe keujar, geutanyoe impikan kon masa depan nyang hanya dibatasi lé waktu inoe donya. Masa depan nyang geutanyoe impikan masa depan nyang abadi, masa depan di akhirat. Kon masa depan inoe donya. Peue man hayeue that udeb lam donya nyoe. Le that harta, udeb serba mewah. Ujong-ujong kan akhé jih pa? Akhé jih kan punah mandum. Akhé jih kan habéh. Keupeue man mati-matian takeujar harta. Hana teuingat teuh keu desya bak takeujar harta. Teungoh teuh tawoe bak Allah. Ata nyang hana teuingat desya nyan, nyan nyang tapuwoe. Ata nyang hék tamita, nyan nyang takubah inoe di donya. Maka masa depan geutanyoe ureuëng beriman kon lagée masa depan nyang maksud lé ureuëng kafé. Nyan harôh beuna-beuna tapahami dan beuna-beuna tajadikan prinsip lam até. Masa depan lôn teumasok ureuëng meuiman. Ureuëng meuiman masa depan kon masa depan nyang teubatasi. Masa depan ureuëng meuiman masa depan nyang keukal abadi.